Barito Putra akan mencari pelatih baru setelah memberhentikan Rodney Gonçalves. Pergantian ini pun sangatlah beralasan lantaran sejak dilatih Rodney Gonçalves, Barito Putra kada pernah menang, paling kada hanya bermain seri atau imbang. Wayah ini manajemen sudah mendapatkan beberapa urang ngaran kandidat nang disebut-sebut akan dikontak manajemen, bahkan sudah menjalin komunikasi. Barito Putra akan mencari pelatih baru setelah memberhentikan Rodney Gonçalves. Pergantian ini pun sangatlah beralasan lantaran sejak dilatih Rodney Gonçalves, Barito Putra kada pernah menang, paling kada hanya bermain seri atau imbang. CEO Barito Putra Hasnuryadi Sulaiman wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Senin 6 Februari 2023 memadahkan akan mencari pelatih baru nang sudah mengetahui karakter pemain Barito Putra. Pergantian pelatih ini adalah sebagai upaya memberikan kebahagiaan bagi warga Kalimantan Selatan. Menurut Hasnuryadi Sulaiman, manajemen diberikan batas waktu sebulan untuk mendapatkan pelatih nang baru. Namun wahini sudah mendapatkan beberapa urang ngaran kandidat nang disebut-sebut akan dikontrak manajemen, bahkan sudah menjalin komunikasi. Memberikan kemenangan untuk membahagiakan masyarakat Kalimantan Selatan tercinta. Kalau soal sosok pelatih ini apa sudah ada? Kami punya waktu 1 bulan untuk pelatih yang baru. Tapi kita juga sudah ada beberapa kandidat dan insya Allah kita akan komunikasi. Malah, apa namanya, yang bersangkutan sudah ada komunikasi dengan saya. Jadi kalau secepatnya kita akan umumkan. Hasnuryadi Sulaiman menyatakan masih merahasiakan kedua ngaran pelatih tersebut lantaran sesuai amanah dari kuitannya belum boleh disampaikan kecuali sudah menandatangani kontrak, namun berjanji akan secepatnya mengumumkan bila sudah mendapatkan pelatih baru tersebut. Kan seperti biasa, seperti yang diamanahkan oleh almarhum abah, almarhum mama, sebelum tanda tangan kontrak kita tidak berani menyampaikan, khawatirnya nanti berubah. Nah, kita juga harus menghormati kan. Dan yang bersangkutan tentunya kita juga harus mengetahui apakah masih terikat kontrak dengan klubnya apa tidak. Ya, itu harus kita perhatikan betul, jangan sampai kita menyinggung perasaan klub-klub yang lain juga. Ada berapa kandidat itu jumlahnya? Banyak. Sementara ini yang saya komunikasi sih dua, ya. Sementara ini yang saya komunikasi dua. Tapi ya, yang bisa saya sampaikan mungkin saya berharap sih pelatih yang sudah pernah melatih Barito Putra aja kembali ke kita, supaya sudah mengetahui lah bagaimana, ya, karakter budaya yang ada di sini. Jadi tidak lama untuk beradaptasinya. Karena kan ini kan di tengah-tengah.